IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagpalagip iti Land Transportation Office sa Ueno LTO iti publiko, seknana iti drag racing dito'y probinsya. Inbatad ni Mr. Rene de la Rosa, mangidadaulo iti Land Transportation Office dito'y syudad Tilawaga, nabayagan ang maipari iti drag race sa agsibod ta adu dagiti mairepreporta ang madisgrasya gapo iti aktibidad. Gapo iti dayto ikinunana at daragiti maiwaywayat nga special operation nga malisto ang maamuan dagiti motorista rason nga uwan iti madanunan da karagiti kalsada. Inayon na nasayaat no adda iti nag-iget a koordinasyon na ti Land Transportation Office kan iti local police tapno maliklikan ti pan nakaisayang kat ti drag race karonaan karagiti bypass road. Iti sabali abangi rakid daw ni De La Rosa karagiti naganaka asaan nga ipalubos karagiti anak ang makipaset ti drag race wenno bagbagaan dagitoy nang runa ket agsasaruno dagiti maimalmal dit a disgrasya gapo iti drag racing activity. May palagip pa nga addan dagiti pimusay gapo iti drag race kan kaaduan karagitoy ket dagiti agtutubo. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.